Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Hamren along APHLC amaiphu J I Kathar aphan kangthum karni lapen karcho amei kepadopon. West Karbi Anglong Hamren arongsopi along Socheng, Hamren lapen Amreng la constituency kethom arat chingrumsi non MP kilik along kachepatedunji abangphu APHLC amaiphu J I Kathar aphan kangthum karni lapen karcho amei kepadopon. Bangso along ke-ongdung arat chingrumsi karcho amei along ardi chepipon rinti. Anparta me halapu prekjam asong along kedo abangphu bangphi atum amethang methang aparty pen che-okangsi APHLC asong along kadokave don 12 arat chepa-okdun rinti. News report, Karbi Anglong News. Nelitum non kachini ateng ke akemang abang ke kaita ningjeverlo. La autonomous state kelongvek nangji, lapen Sixth Schedule pangtangvek nangji, ajakong Sixth Schedule ajakong kangbutang anta ako che-en thu-et nangji. Lapen inglong arat atum aphan, inglong akhei aphan kapangtang, inglong akhei kapangtang, inglong alongri kerai, lapen ke la sakori do-an Karbi atum aphan, inglong arat atum aphan pilap nangji. Longle apatta an inglong arat atum aphan pilap nangji, lapen ke development akam anta inglong arat atum aphansi pilap nangji. Lahelo nelitum keklemji abang ke. Lapen laso along inglong arat pu along nelitum Khilonjia Ohomia atum abang do, nelitum latum aphan langponvekpo, klem rapetlo, lapen Adivasi atum, alanglitum Adivasi atum Paharia Hill Tribes pusi aphrang pen ta amen kedo apot latum ke aman kelongtang apot halatum aphan ta nelitum klem rapetpo, halatum kelang rapetpo. BJP atum pen triple engine pusi kachipu-an laso aphuthak nangli ahin pen pi puji. Triple engine alanglitum ke backward engine aphan lake. Anu, ha kevungpon hedi, aphi anatthu kevungponji aphan latum abang ke. Athema engine ke triple kali, abinong ke front pen back iti, hini titi ma titi. Lake kedoidun titi. Seta triple pulote neli kamatha latum abang ke kapachopeilo lake backward. Athema pini Himanta Biswa Sarma pulo kadi, nangtum aphan ration card lapen ke Orunodoi nangpiverji pu kadi. Nangpiverji, tar mane nangtum aphan nangpapidukverji pu aphanlo lake. Lasi Dima Hasao pen nanglitum along ko-an nangcherap, nangchetudunji nangli? Dima Hasao pen ke nelitum alongsi vangpaklo. Dima Hasao, halatum a-problem eson abang ke kethenei-lo. Dima Hasao non ke Autonomous Council avedetlo. Panchayat bikok abang hadak ke. Lasi panchayat, la BJP atumsi panchayat hadak kebi apot, lapen hadak bidetlo te, non ta jongsi ilitum by chance haidun un-edet pu asonte hedi, ilitum ta Karbi Anglong ta panchayat vanpo ke. Nangbipo, council avedetpo. Lasi hala Dima Hasao atum abang ke non ke BJP aphan ke asap ta ningdokdetlo. Dimasa atum ta ningdokdetlo. Zeme Naga ta ningdokdetlo. Kuki, Hmar, Rangkhol, Thadou atum anta asap ta ningdokdetlo. Non ke BJP, nelitum APHLC alongsi dolaplo alanglitum anta. Central, state lapen ta council anta BJP lo. Tangte Hemprek aphuthak kosi van thekthedet laso aphuthak nangli ahin pen pi puji. Latum ke kevanji aphan kali, nangpachobeilok ke di. BJP ke lake kuti ho. Chujeng bajir ta latum aphan kekroi nangnelo. BJP konat pen lo keman? BJP keman ke RSS pen. RSS keman ke Manusmriti pen. Manusmriti along pulo la tribal atum an ke Bamun atum akengpak pensi kechon pu. Halatum ketok do lake. Akengpak pen Manusmriti alongsi ketok do. Lapen Manusmriti chapter 8 along verse 413 pen chengdok alangli, haladak kipu la BJP atum halasi kekroi. Hala kipu ateng ke la tribal atum an ke a-ok lapen avi along ta gulam hedi, ban hedi, ban do. Lapen latum aphan ke ban pen pejok un-e pusi hadak ketok do. Anke halaso aphuthaksi alanglitum BJP atum ke kam keklem. Lasi ilitum aphan ke ban pulote ban ke amethang a-state kavedetji ke ante. Lake asakor si mandun chotji ke. Lapusi ilitum ke autonomous pu anta non nanglitum theklonglo. Non aphrang ahut ke number 3 Diphu ST Autonomous District pu a-constituency si kedo parliamentary. Non autonomous pu alamthe hadak avedetlo ke. Athema halatum kipu ke Are kengpak pensi nangchondun le kopi autonomous lo ke, kopi autonomy lo latum kedo nangpo pusi kipu halatum. Alamthe ke lake. Lake chinivek nangpo laso alam abang ke, laso ateng si la BJP atum keklem lo. Latum ke BJP dun ong. Gulam ke ong ong ko lake. Lasi non ta gulam kapeplang verji aphansi kapedukji aphan loksi sakori ta nangpipedetlo ke. Master akam pi aphansi tribal atum aphan pipedet. Halatum pulo nangtum ke kethan nangji atum kali. Nangtum ke sakor chot ke pusi pu, lasi kethan master pulote kethan lo mati di. Lasi master akam epipedetlo ke ante Karbi Anglong arat atum aphan. Bang e practical si keklem lo, ilitum aphan nangpivirji aphan. PGR, VGR aputhak. PGR, VGR ke alanglitum ke lake, kaita lake eviction thekthelo lake, haihelo latum ke. Nelitum APHLC atum keklemji lake. Lake APHLC netum kehaiji ke lake ason kaprek a-law enangnelo. Assam Land Revenue Regulation alongsi tokdaklo. PGR, VGR alongle ke jokta encroachment cherai longle. Tribal atum anatji kecherai long pu hadak ketok do. Lake Supreme Court ta pulo. Seta Supreme Court order nang, Supreme Court order ta nangne. Dolo methong chotlo. Seta avepin seta lake law ateng pen lake eviction nangpo lake. Nelitum power vanglote nelitum eviction vekpo lake. Non la BJP pen kachetoidun Amarsing Tisso alangli ahin pen nanglitum ko-an hai unji alangli aphan? Nelitum kehai nelitum lakh pho bak vote longji pusi nelitum matha. Athema non ke lakh sirkep dokoklo kadi vote loksi. Lakh throksi bodi. Lakh throksi soselo vote. Lapusi lakh pho ke nelitum longpo pusi nelitum matha. BJP arat chari asong atum pen ke-ongdung arat atum pen nomination file alo kejokpon. Laso along kachetongdun Karbi Anglong along MP kilik apharman aphan Assam Chief Minister pen vote nangkerekpi amei pita kangnipon. Kedamtang Jangmipo niphai hini arni Diphu arongsopi along Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen Karbi Anglong MP Amarsing Tisso apharman aphan MP kilik apharman aphan vote nangkerekpi kevang. Laso along ke-ongdung arat atum pen sitame mei ingniponsi mei along kaningjepon ke non kevangji arni pen ke so-arlo atum Orunodoi kelongle atum ta ration card dolo pulote kapalong-etji aphansi nelitum BJP arat chari asong pen klemponpo pusi mei along ningjepon. Lapen non kevangji MP kilik ahut BJP asong aphan vote nangpi pen nangpahaidun nangpo pusi rat ameipi along Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma ahin pen thanpon. Lapen thu Assam Chief Minister pherangke athengno kaningjepon ke Karbi Anglong Article 244A ke CEM Tuliram Ronghang ta nangkehanghe kalilo. Nanghangpiklo, lasi mo arnisi ke nelitum bangso alam aputhak ta chingvaiponpo pusi ningje. Lapen APHLC asong ke All Party Hills Leader Conference kali, One Party Hill Leader Conference pule chipirong ta chok ke pusi pherangke athengno pen ningjepon. News report, Karbi Anglong News. ধৰণৰ সঁহাৰি পাইছে। সেইটো কাৰণে আমি বহুত ভাল কাম কৰি আছোঁ। এইবাৰতো যিমান মানুহৰ হাতত ৰেচন কাৰ্ড থাকে, প্ৰত্যেকটো পৰিয়ালতে অৰুণোদয় পাব। গতিকে আঁচনিৰ পৰা কোনো বাদ যাবই নোৱাৰে। এইবিলাক আমি ভাল শেহতীয়াকৈ দৰৱৰ যি দাম বাঢ়িছে আৰু বিজেপিয়ে দৰৱৰ দাম বাঢ়াৰ মই তেনেকে খবৰটো পোৱা নাই, কাৰণ আমিতো 5 লাখ টকাৰ কাৰ্ড দিয়ে দিছোঁ, বিনামূলীয়া দৰৱে পায় মেডিকেলত। আৰু 14 চনত ছাৰ এটা প্ৰতিশ্ৰুতি আছিলে বিজেপিৰ, আপুনি 2 কোটিকৈ 14লৈকে আপুনি কিয় ঘূৰি গ'ল এতিয়া 23ত? হঠাতে 14টো কিয় মনত পৰিলে? এতিয়া 23ৰ কথা কওক, ইলেকশ্যন আছে 23ত, আপুনি ঘূৰি গৈছে 14ত, তেতিয়াহ'লে আমি ঘূৰি যাব লাগিব 1947 চনত, বহুত কিবা কিবি হৈ থাকিব। নামটোৱে মোৰ পুৰা মুখস্থ নাই। কি পাৰ্টি নামটো পুৰা? চলি আছে, চলি আছে। অল পাৰ্টি মানে তেওঁলোক চব পাৰ্টিক লৈ ল'লে। এইটো নামটোতে খেলি মেলি আছে। কয় all party. All party হ'লেতো তাত আমিও থাকিব লাগিব, তাততো আমি নাই। গতিকে নামটোতে কেৰোণ আছে। All Party Hill Leaders Convention। তাৰমানে তুলিৰাম হিল লিডাৰ নহয় নেকি? বিদ্যা সিং ইংলেং নহয় নেকি? হৰেণ সিং বে নহয় নেকি? দেবুলাল গাৰ্লোচা নহয় নেকি? তেওঁলোকতো এইটো পাৰ্টিত নাই। গতিকে অল পাৰ্টি কেনেকে হ'ল, এইটো মোক বুজাই দিয়ক। গতিকে প্ৰথম কাথাৰ চাহাবক সুধিব যে অল পাৰ্টি লিখিব নালাগিছিল, লিখিব লাগিছিল single leader hill conference. তাতো all party leader নাই। ইংলেং চাহাবৰ দৰে ডাঙৰ লিডাৰ আছে নেকি কাৰ্বি আংলঙত কোনোবা? হয় নে নহয়? কিমান দিন CM আছে আপোনাৰ? পাঁচবাৰ CM, তেওঁতো নাই। গতিকেতো single leader hill conference. Sir, ইলেক্টৰেল বণ্ডৰ বিষয়ে কিবা ক'ব নি, ছাৰ? হা? ইলেক্টৰেল বণ্ডৰ বিষয়ে কিবা ক'ব নি? এইটো কি বস্তু? মইতো নাজানো। আপুনি মোক কাৰ্বি আংলঙত সোধক, কাৰ্বি আংলঙত ৰাস্তা কি আছে, ইউনিভাৰ্চিটি, আপোনালোকে ইমান ডাঙৰ ডাঙৰ কথাত কিয় গৈছে? আমিতো আদাৰ বেপাৰী জাহাজৰ মোল নাপাওঁ। ছাৰ, কাৰ্বি আংলঙৰ স্বায়ত্ত ৰাজ্য চব ঠিক আছে, এতিয়াতো ৰাজ্যতকৈ বেছি পাই আছে আৰু তুলিৰাম ৰংহাং থাকিলে কেতিয়াবা আৰু কিবা কিবি পাই যাব। আমাৰ ছাৰ, কাজিৰঙা সমষ্টি। আৰ্টিকল 244A, হয়, হয়। তুলিৰাম ৰংহাঙে প্ৰধানমন্ত্ৰীক লগ পালেই এইটো দাবী দি আছে আৰু সজোৰে দাবী দি আছে, হয় নহয়? হয়। ৰাষ্ট্ৰপতিকো দিছে, প্ৰধানমন্ত্ৰীকো দিছে। তুলিৰাম ৰংহাঙে একদম 244A দাবী দিয়ে আছে পুৰা। আৰু আমিতো আছোৱেই। সেইটো হ'লে ভাল হ'ব নে বেয়া হ'ব ছাৰ, কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজৰ কাৰণে? কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজৰ কাৰণে ভালেই হ'ব, ৰাইজে বিচৰা মনৰ দাবী এটা। আজি সাংবাদিকৰ কাৰণে কিবা কিবি কৰিম। Jangmipo niphai isi arni, as the 29th annual of the signing of MOU in 1995 to strengthen the Sixth Schedule pu amei kepadopon. Jangmipo niphai isi arni, Singhason keparlo Sar-et Singnar arong along ASDC atum pen 29th anniversary of the signing of MOU in 1995 to strengthen the Sixth Schedule pu amei kepadopon along alohi sarpo aman pen kachetongdun lake Chandrakanta Terang, President ASDC Central Committee, Ramsing Tokbi, Secretary ASDC Diphu District Committee, Kesop Terang, President Bokolia District Committee, Mondol Enghi, Vice President KSA Central Committee lapen penang an kethe kiding atum chetongdun. Kedamtang 1986 aningkan Aru achiklo niphai 17 arni ASDC amahang nangthek pen Autonomous State apharman ASDC, KSA, KNCA pen chingrum rapet pen ajakong chelongsi kedamtang 1995 aningkan Jangmipo niphai isi arni ASDC Assam Gov, Central Gov angbong MOU lamdon kachetokdam. Lasi Jangmipo niphai isi 2024 MOU amahang kethek arni talonpon. Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat aphan isi kethepik arni lo, labang ke 1995 aningkan 1st April arni, pini arni lo, ASDC, KSA, KNCA lapen NCHSF, labang ke Dima Hasao NC Hills Student Federation, laso angbong India government, Assam government lapen ASDC, KSA, KNCA lapen kachesong atum aphan angbong pini abang ke lamdon kachetok arni lo. Halaso ahut lamdon kachetok te aphrang sitame nelitum kadokave methang asong angbong lapen kaprek kaprek along nelitum mei kethe padopamlo, si rally padodamlo, rat atum pen chingripet pensi halaso ahut Central government pen pima kelong pima nangkepiji ilitum kachingvai ateng pen labang ke chedon pulote labang ke dengdet si keme pu alam lo. Tebonta sitame nelitum ahin pen kachingvai kachetondam mate ondap ke lalo, nelitum Autonomous State kalidet pu sitame ajakong abang ke nangpi nangji, labang ke ilitum compromise nangne, labang ke ekeng phu patong nangne. Ek number abang ke executive power. Department ke-ong 30 department aphi abang ke, aphrang ke 17 department chot, aphi abang ke 30 department aphi abang ke kaprek kaprek department vanglo. Laso department vangdet pen aphi abang ke laso methang executive power pusi pulo abang ke, karjobaki khomota pusi pulo, methang kechari labangso council along laso ajakong long nangji. Laisi lo. Hini abang ke legislative power, aron kesemar. Lasi kadokave out of 30 department pen 14 ni a-department abang ke Autonomous, Karbi Anglong Autonomous Council emethang aron chesomar unlo. Kethom abang ke SP lapen DC, District Administration lo, labang ke Annual Confidential Report pusi pu. DC atum dak kam nangklem pen chok ma chokche ma, keklem heno ma henone ma labangso aputhak character certificate punoi, annual confidential certificate punoi, laso certificate Karbi Anglong Autonomous Council aphan ajakong nangpi-unji. Lasi lahenlo jasemet abang ke Autonomous State kali pu sitame halabangso abang ke isi nearest to Autonomous State, Autonomous State adung lo. Ajakong ke komrem pu hitame basic abangke ilitum executive power lapen legislative power lapen budget kesemar ajakong, lahei ajakong anke ilitum chevanlo. Chevan pensi non Karbi Anglong Autonomous Council ilitum halaso haidet pen aphi council election dolo, hailo puthot aningkan tame nelitum Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen methang kechesemar ajakong, ningkan isi tangka ko-an nangji ma pen nanglok laso ajakong abangke chevan longlo. Keboi ta aphi ningduk alamlo, Congress atum vangdet pen aphi abangke lahei ajakong abangke pachirui thu laplo. Ako non het ang BJP a-government vangthulelo, MOU jitu kachetok laso ajakong abangke puthot sakuri kipi pen danglok kadokave tame inherent subject, jeno ke LP school lake inherent subject, Karbi Anglong Autonomous Council 1951 pen amahang thek raprap ajakong isi ke longle. Longle amethang patta kepi un ajakong do, ajat do lake inherent subject pusi pulo. Lapen primary education hitame, LP school hitame labangke ilitum methang ajakong do. La-an chok kali. STR Bokajan CCI ahin pen water filter fridge ECG machine pipajirdam. Jangmi poni phai hini arni lakhai 21 Borjan constituency keparlo Dillai dispensary along adap porphai 11 apor malom Corporate Social Responsibility SCR pen chepater pipon Common Corporation of India CCI Bokajan ahin pen water filter machine kejun alang lapen lang keso medical purpose ahut aphan longpo lapen fridge ECG machine kerap pipajirpon. Labangso ajaimek kangpupon adap porphai 11 ra minute 15 apor online Google Meet video call pensi ingpupon. Dillai Parbat Limestone CCI Bokajan along HOD Brojen Deka ahin pen ingpuponsi Dillai State Dispensary along Doctor Kungri Teronpi, Emilson Rongphar, technical lapen staff nurse atum arideng pipajirponlo. Lapen Doctor Kungri Teronpi ahin pen tame kachoro pipajirpon. Labangso ajaimek kedeng nangkok atheke central pen kepathikpon ning isi jongsi profit long pote society aphan klempi nangji pu ateng pensi pini longthrok Bokajan Hospital, Hidipi Medical Sub Center lapen Dillai adunthu Diphu Medical Sub College along an sonthom water filter, fridge, ECG machine an pipajirpon longlo pusi HOD Brojen Deka, Dillai Parbat Limestone lapen Tennis Teron, Crusher in Charge Bidya Sing Ingti lapen ari sangho atum cherap chetodunsi bangso amei pachunponlo. মই CCI বোকাজানৰ পৰা আহিছোঁ। আমি CSR এক্টিভিটিৰ আণ্ডাৰত last financial ইয়াৰত government of ইণ্ডিয়াৰ যিটো থিম আছিলে health and nutrition, সেইটোৰ হেৰিত আমি গভৰ্ণমেণ্ট হস্পিটেল কেইখনমানত বোকাজানৰ আশে পাশে, যেনেকৈ বোকাজান civil hospital, Hidipi civil hospital, Dillai civil hospital আৰু ডিফু মেডিকেল কলেজ, তাত আমাৰ কিছুমান কিছুমান বস্তু প্ৰদান কৰা হৈছে হেল্থ ৰিলেটেড, যেনেকৈ এটা RO, clean ৱাটাৰৰ কাৰণে গোটেইবিলাকতে আমি RO দিছোঁ, গোটেইকেইটা হেল্থ চেণ্টাৰত, including Diphu medical college. তাৰপিছত আমি জানো হাত চাত ক্লিন কৰিবৰ কাৰণে গৰম পানী দৰকাৰ হয় বা মেডিচিনত ইউজ কৰিলে মানুহবিলাকৰ যিবিলাক ইয়াত মেট্ৰন বা তেনেকুৱা টাইপ আছে, ষ্টাফ আছে, ডক্টৰ ইনক্লুডিং, সকলোকে হাত ধুবৰ কাৰণে গৰম পানী দৰকাৰ। আমি সেইকাৰণে তিনিওটা হেৰিতে গিজাৰ দিছোঁ, চাৰিটাতে, চাৰিটা পইণ্টতে। আপোনাৰ বোকাজান মেডিকেল, বোকাজান হস্পিটেল, তাৰপিছত দিল্লাই civil hospital, Hidipi civil hospital আৰু ডিফু মেডিকেল কলেজ। গতিকে ইয়াতে গিজাৰো দিছোঁ, প্লাছ ফ্ৰিজ। আমি জানো যে মেডিচিন কিছুমান আপোনাৰ ফ্ৰিজৰ দৰকাৰ, এটা temperature, lower temperature ৰাখিব লাগে, ভেকচিন চেকচিন এইবিলাক, মানে সেইটো কাৰণে ফ্ৰিজৰ দৰকাৰ। তো সেই হিচাপতে এইটো আৰু ইয়াত remote area, medicine তৎক্ষণাতে নাহে, এইবিলাক প্ৰিজাৰ্ভ কৰিবৰ কাৰণে আমি গোটেইকেইটা হেল্থ চেণ্টাৰতে ফ্ৰিজো প্ৰদান কৰিছোঁ। It is under CSR activity from CCI Bokajan unit. আৰু এইটো একচুৱেলি এইটো কাৰণে কৰা হৈছে, এইটো definitely government of ইণ্ডিয়াৰ এটা প্ৰভিজন আছে যে CSR activity কৰিব লাগে যদি আমি প্ৰফিট কৰোঁ। লাষ্ট 1 ইয়াৰ আমাৰ প্ৰফিটত আছোঁ। আৰু এইটো একচুৱেলি যিবিলাক কেলকুলেশ্যন আছে, as per government নৰ্মছে দিয়া হয় এইটো, আৰু এইটো আমি চিঅ'ৰ পৰা কেলকুলেট কৰে। আৰু এইবাৰ যিহেতু থিমটো আছে health and nutrition, সেইটোৰ হেৰি ৰাখি পেলাই, আগত ৰাখি পেলাই এইটো থিমটো আমাৰ তেনেকুৱা গভৰ্ণমেণ্ট হস্পিটেল কেইটাতে দিছোঁ, কাৰণ ইয়াতে বহুত পেচেণ্ট আহে বা হেৰি হ'ব, যাতে কমিউনিটি ডেভেলপমেণ্ট বা কমিউনিটি এটা ছাৰ্ভিচ হয়। আৰু ভৱিষ্যতেও আমি আশা কৰিম এনেকুৱা কিবা কিবি ছাৰ্ভিচ দিব পাৰিম, যদি আপোনালোকে, আপোনালোকৰ সহায় সহযোগিতা ডেফিনেটলি লাগে। আৰু হস্পিটেলতো লাগে, আমাৰো কিবা কিবি বেমাৰ হৈ থাকে, আমাৰ মানুহবিলাকৰো বা ইয়াৰ ওচৰে পাজৰে মানুহৰো বহুত কিবা কিবি বেমাৰ হয়। হস্পিটেলটো ফাৰ্ষ্ট হেৰি দিছোঁ, আমি প্ৰাইমাৰী হিচাপে লৈছোঁ এইবাৰ। আৰু নেক্সট যেনেকুৱা ধৰণৰ থিম আহে, তেনেকুৱা ধৰণৰ থিমত আমি কাম কৰিব চেষ্টা কৰিম। তাৰ কাৰণে ডেফিনেটলি আমাৰ প্ৰফিট হ'ব লাগিব। আমি চেষ্টা কৰি আছোঁ আমাৰ বোকাজান ইউনিটটো ডেভেলপ কৰি অভাৰঅল CCIটো প্ৰফিটত থাকক আৰু বোকাজানেও তাৰ কণ্ট্ৰিবিউট কৰক, সেইটো কাৰণে আমি চবেই চেষ্টা কৰি আছোঁ। আৰু আপোনালোকৰ definitely as a community, as a stakeholder ওচৰে পাজৰে আছে, আপোনালোকৰ ডেফিনেটলি সহায় সহযোগিতা লাগিব। আৰু এইখিনি কৈ মই আমাৰ মেডামক থোৰা দুই এষাৰ ক'ব।